Gloire à Jésus de Nazareth. Lui qui par amour pour nous s'est livré à la croix. Il a versé son sang pour nous racheter. Nous voulons chanter et proclamer ce sang précieux qui libère et qui délivre. Afin de profiter une fois encore de la puissance qui s'y trouve. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus-Christ a coulé sur la croix du Calvaire. Le sang Pour notre liberté. De Jésus. La Bible déclare que si le Fils t'affranchit, tu seras réellement libre. Oh, toi qui m'écoutes en ce moment, je te confirme qu'il y a la puissance dans le sang de Jésus. Et elle peut te libérer encore aujourd'hui. Le sang n'a pas perdu sa puissance. Son sang ne se coagule jamais. Mais il est tout frais chaque jour. Et il peut encore te libérer aujourd'hui. Hallelujah. The song is about the blood of the Lamb. He shed his blood on the cross 2012 years ago. But that blood is still have power today. He can heal you and deliver you right now as you're listening to the song. If you can only open your heart and sing along with us. We just want to give you the opportunity to be healed, to be delivered, and experience the blood of Jesus one more time. I'm gonna invite my friends, they'll sing in all languages to confirm the power in the blood. Oh, le sang de Jésus a tout accompli pour moi. Par sa mort à la croix, il a dit tout est accompli. Par sa puissance, il m'a libéré. Par son amour, il m'a justifié. Le sang de Jésus m'a donné la vie. Quand il a versé son sang pour moi, il a dit Joël, tu es libéré. Le sang de Jésus m'a libéré. The blood of Jesus has set me free. Oh yeah, the blood of Jesus has set me free, and with power, oh, and by His love, the blood of Jesus, oh, has set me free, oh, and with power, Oh, Jesus. and by His There is power in your blood, love, Jesus. oh, the blood of Jesus has set me free. Son sang te koule, libérez-moi. Son sang te koule, libérez-moi. Avec puissance, li, avec amour. Son sang te koule, te libéré avec amour. li. Libana yele kike. Sikaba ye kule yese. Sika ye nenenese. Shiba ya kole ya tisi. Likabana yetupu. Sikaba ye keka ye nishia bonenisia. Kelibana Yesu. Oh, thank you, Jesus. My brother, my sister, as you're listening right now to the song, Mon frère, ma soeur qui écoute cette chanson en ce moment, I don't know what you're going through right now, where you je are. ne sais pas ce que tu traverses. en Maybe ce you are moment. sick. Peut-être tu es Maybe you malade. are looking for a child. Tu as besoin d'un Maybe enfant. you have a disease and the doctor says you will not be healed. Peut-être une maladie. Maybe you have problem in your family. Your marriage is going wrong. Peut-être des problèmes I dans just ton want foyer. you to look upon the cross right now Regarde sur la croix en ce moment. and claim the blood that was shed for our liberty. Et réclame le sang qui a I été repeat versé pour ta again, liberté. Jesus shed his blood so that we can be free. Je répète que Jésus a versé son sang. You are pour que going nous to claim soyons that blood right now. Say Jesus. Dis Jésus. Say Jesus. Dis Jésus. Your blood was shed for my liberty. Ton sang a été versé pour ma liberté. I believe you shed your blood for me. Je crois que tu as versé ton sang That is pour moi. why right now, C'est pour ça qu'en ce moment, by the power in the blood, par la puissance dans le sang, I claim my liberty. je réclame ma liberté. I claim my healing. Je réclame ma guérison. Set me free, Jesus. Libère-moi, Jésus. Set me free, Jesus. Libère-moi, Jésus. The blood of Jesus set you free. Par I son nom declare right now to you par that le is listening to the sang song. Je Je reçois la délivrance. Receive your healing by the power of the Crois-le, blood. prophétise-le, Come on, proclame-le get up, et get prends ta up, get up liberté. right now from that Dans le sick sang de bed. Jésus se trouve ta Receive délivrance, your se child in trouve your ta womb right guérison. now. Dans le sang de By Jésus the power in se the trouve blood. tout ce dont tu peux rêver. Oh, crois maintenant, ne donnes-tu pas ton Before cœur à the Jésus song ends, you got your afin de miracle. te saisir du You pouvoir. got your miracle. Come on, receive it right now.